Amasatah in hiche ka channel ana ve a, ana ngai jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni hin crime thilsoh ho khat ana seikhom kit u hitin. Uttar Pradesh gam a hin nupa kicheng tha tiltil ana um lhon in ahi. Amin lhon hi Vijay le Shikha ahi lhon in, akichen jou chomkhat jou in Delhi in ahung lhon in, Delhi ahung lhun lhon jou in, natohna company jat chom chom in Vijay hin na ana tong in ahi. Hitichun insunga chun kipah tah in hinkho ana mang lhon in, chomkhat jou in cha ni ana nei lhon tan, numei khat le pasal khat anei lhon in, insunga chun helper akithopi dingun mi khat jong ana koi be uvin ahi. Jingkah khat hi Shikha nunglang sang ho Vikrant kiti pasal khat hi ahung in, aman jong achate ni koma chun ama hi napu dingu ahi tin ana seipeh in ahi. Vikrant jong chun chapang teni neh dingin nehthei ipi ham chocolate ho, ping pong ho ahin soipeh in, kipah tah in ana nekhom uvin akidai uvin ahi. Hitia aum lai u chun Vijay jong office che ahung vailhung tan, ajinun jong Vikrant chu kakhouva kasopi ho hi ahi e tin ana sei in, kimelhet tona ho ana nei uvin, hitichun nilhah le nehkhomna jong nei u hite tin Shikha chun asei in, kipah tah in ana umkhom uvin ahi. Hitichun apupau Vikrant chun atute ni neh ding nehthei ho ahin chohpeh jin, chapang teni jong chun hepu hepu tin ana lop jiuvin, hitichun lungmong sel in ana umkhom uvin ahi. Vijay hi office che ji ahin, ahung lhun hin a in uva Vikrant chun achate ni toh ana kichep khom u chu amu in, aman jong, nana um le apha jinge, tuni lhah hi neh twitah nekhom kit utin, party neocha jong ibol diu ahi tin, Vijay chun Vikrant chu ana kham in, party chu ana bol lhon in, insung langa chun ju jong ana don khom uvin, hitichun loi le gol phatah in ana kipol uvin ahi. Aju don nauva chun Vijay hin, ipi dinga tuchan chan ji neilouva na um ham, ale nang dinga numei alhing jou umlou lai ja ham, ji kinei doh tan tin Vijay chun Vikrant koma chun ana sei in ahi. Vikrant in jong, hoile in, eiti tabang hin mi idem kit nalai sehna koi kimu ding ham, kihoimo behseh na koiman eidei lou u ahi, numei en hoilaiya kikilah inte nati ham tin noptah in ana kihoulim lhon in ahi. Hitichun noptah in akihoulim lim lhon chun Shikhan jong, nakihou nau nom lheh jongle chomkhat khongai lhon inlang, an kineh doh u hite tin akihou nau chu ana paltan in ahi. Vijay in jong, an neh ding kal ba kangah lel u ahitai, itile ba nahin kou dem tin hibang ingah lel la tin ajinu koma chun ana sei in ahi. Shikhan jong bu ho chu athuh in, kipah tah in ankong chu ana nekhom uvin ahi. An ho ahin neh jou uva chun Vikrant in jong, pung 10 lang ana hitai, kei jong che tange tin ana kikhen uvin ahi. Vikrant che jou a chun amanin jong alhun lhon in, lukpum a chun ana kihoulim lhon in, ajouva chu ipi ipi thu nasei uva, nachuti nopsah lheh u ham? Akihe panpan dingin nakihou thei lheh uve, nang teni hi tin Shikhan ajipa koma chun ana sei in ahile, Vijay in jong, ipi kisei intin ti ham, kamo kihou houlim lhon ahi bouve, naji nei phat kikhel ding ahitai, ji nei tan kati le anom naisai ahi e tin ajinu koma chun akihoulimna lhon ho chu ana seipeh in ahi. Hitichun amanin jong jan asot tai, imu ta hite tin ana imu lhon tan ahi. Jingkah khat hi phut louvin Shikha hin ajipa koma chun asopau helper pa chu ahin deise pan tan, adeilou dan thu ho ajipa koma chun ana kiphin pan tan ahi. Hiti tabang soh ken kahe khapoi, nami koipa hi hin kivet in, nilhah lai table a hin apple nga kikoi a, ale tua khatcha ana um talou hi koin aneh ham? Hiche nami koipa hi hiding ahi. Hitin lunghang tah in ajipa koma chun ana sei in ahi. Tulai hi ipi agel ham, na mi koipa hin thil jat jat abol in, ka thil koi ho lah khatcha eijahpeh pon, ama hi na umpipi nalai ding ham, ahilouleh kei joh pot tan eiti ham, khat joh joh sei in, tin ana sei in ahi. Vijay in jong asopau chu akou in, Ramdas, na neh ham, nang la ham, tin ana dong in ahileh, Ramdas in jong, He pu, tuni chan in hitobang thil chu bol ding in jong kagel kha hih in, bol jong kabol poi, kum hijat pi ka um tan, nangho deilou ima kabol aum poi. Ka madam nun jani apple chu thum bou akoi ahi in, akoi bang bang in aum nalai je, tin Ramdas chun Vijay koma chun lungthengsel in ana sei in ahi. Sikhan jong, na sopau hi kei sanga na ngailut jo ham, ahilouleh kei joh che tan neiti ham? Ramdas hi na umpi jing ding ahi ahileh, kei kapotdoh ding ahitai, tin lunghang tah in asei in adalha tan ahi. Ramdas jong chu akiphalam lheh in ahi. Ipi dinga ka madam nu hin tulai hi eihin hiti vetda ahitadem, tin ana gel in ahi. Kum hijat pi hi abol nomlou ho kipah tah in kabol in, katong in, adeilou uva ka umna lah kahepon. Tu chomkhat hi ipi ahet kha a, ei hiti bol jing ahitadem, tin mitlhi pum in ana um in ahi. Jingkah ahin Vijay le Sikha teni nupa in ahin Vikrant ahung lut in ahileh, Vijay in jong amu mu a chun ahou in, Hoilang phago a hung nahi ham, ipi kin um a ham, atileh Vikrant in jong, Chapang ho neh thei apen, mo a laiya khun kin khat kahung ahin, kihung thotho kati a kahung lut pa ahi bouve, tin ana donbut in ahi. Vijay office che phat ahitah jeh chun, aman jong, Na naonu toh ana kihou limlim lhon un, kei kavaigei ding ahitai, tin office in ana dalha tan ahi. Vikrant in jong avet leh Sikha chu lunghang tah a aum chu amun, aman jong adong in, Ipi nakisei uva, lunghang tah a chun um nahi ham, ipi nakisei u ham, tin Vikrant chun Sikha chu ana dong in ahi. Sikha in jong asopau Ramdas chu avet nomlouna thu ho, adeilou dan thu ho ana sei in ahi. Mi gucha mi phalou khat ka umpi uvin, ka insung ho uva ka thil koi nau hihen, ipi hileh chabi hoitah a kamtup a akichih theilou leh ahithei tapoi, tin lunghang tah in ana um in ahi. Chomkhat jouvin Ramdas in jong Vikram chu, Sir, tui don in, tin ahin pe leh Sikha chun, Ken nang tui hin pe in kati em? Kon ahin sol ham? Kabol thei lheh tai, hiche hi kathu thu ahin ti ham, nalim lim jong nei kimusah hih in, gangtah in pot in, kamu nom poi, nalim namel jong kakhop e, tin ana sendoh tho in ahi. Tulai a aumchan ahin khel hi Ramdas chu ana lungkham lheh in, aman jong, Ma'am, nei ngaidam in, bol kit taponge, tin ana potdoh in ahi. Sikha in abolna ho le ahouna ho chu Vikrant chun avet le nopmo asan, Ramdas koma chun, Lunghang hih in, ken sei nange, tin ana lhem in ahi. Sikha jong chun room a kon ahung potdoh in, Ramdas koma chun, Kin khat kanei ahin, chapang ho ahung lhun phat le hoitah in nana vetkol ding, chule bu jong nan bu ho ana nehsah in lang, nang bu konga kathupeh khu chitailou khu adang nana kithupe lou ding ahi. Tua a umsa bou khu naneh ding ahi, atin, Vikrant chu igei ding ahitai, tin akou in ana potdoh lhon tan ahi. Nilhah lang ahung hitan, Vijay office che ahung lhung in, ajinu Sikha akou in, achateni akou kit in, hinla koiman ahin donbut tapon ahi. Ramdas jong aumpon, insunga chun koiman ahin donbut lou phat chun, aman jong ajinu acall in ahileh, Sikha in ahin pick up in, Kei bazar a kaum nalai e, kakichai jep hih lai je, naote ho ina um u hilou ham, tin ahin donbut in ahi. Vijay in jong, Ina koima aumpoi, Ramdas jong aum hih e, tin ana sei in, achateni chu ahol pan tan ahi. Sikha jong in ahung lhung in, achateni chu holna thei chan ana hol uvin hinla, ana mu lou phat uva chun, amanin jong police ho komin FIR ana jilut uvin ahi. Hitichun police ho jong ahung uvin, a in uva chu inquiry ho abol uvin ahol pan tauvin ahi. Sikah chun Ramdas hi teitei ding ahi, mi phalou, mi gucha ahi, tin police ho koma chun ana sei in ana hehse tan ahile, police ho jong chun Ramdas chu aumna mun in aga man uvin ahi. Hinla Ramdas chun ima ana hepha pon, alungkham lheh in, kei ka um ma chun bu ane uvin, ane chaichai uvin, lupna in alum uvin, hiche phat chun ken jong kadalha ahi, tin police ho koma chun ana sei in ahi. Ramdas amu mu chun Sikha chun achum in akhen in Ramdas chu achuti ngo jing tan ahi. Hinla Ramdas in vang hiti chun, kei kahipoi, hiti chanpi lai in ahin kahin um in, hinla tobang ho lunggel chu kanei khapoi, kei kahi mong mong poi, kei nei ngo hih uvin, tin anom mong mong pon ahi. Hinla police ho chun ana pui uvin, hatah in ana vo uvin, atahsa ho chu manthei vetthei hel ana hitapon ahi. Phat chomkhat jouvin police a kon call khat ahung in, gammang lah a vadung kom in chapang mi ni thilong aum e, tin ahin sei uvin ahi. Hiche thu ajah jah u achun Sikha chu ahaka cheh cheh jeng tan, kei chate ni hi teitei ding ahi, tin ahaka lheh jeng in ahi. Hitichun police ho jong akipan doh uvin, thilong chu aga lauvin ahi. Hiche chapang khohelou lai teni hi koi in ipi lungnopmona aneija, ipi bolkhel aneija, hibang lomlom a hin abol jeng u ham, tin a insung mite chun ana sei uvin ahi. Vijay chun Vikrant kom in, Sikha khu nang in lhem tem in, ima seitheina ahitapoi, nang beh in ol in, ana jol in, alungmonna ding in, tin Vijay in Vikrant chu ana sei in ahi. Jan ahung hitan Vikrant chun Vijay kom in, nang chomkhat gapotdoh vah in, ken Sikha chu ana lhem inge, akipana thei ipi ham ana hi nange, tin Vijay chu ana soldoh in ahi. Vikrant in asei bang chun Vijay jong a car kom lang achun ana che in ahile, a car chabi chu ana hai in, car chabi la ding in ahung kile kit in ahi. Insung a chun Sikha le Vikrant teni chu room sung a ana kihoulim na lhon Vijay jong ana kihoulim lhon in Vijay in jong aga ngai le ngai thei san ana seidoh lhon tapon ahi. Sikhan, Vikrant, iti chan jouva ihin hin jeng ding nati ham, iti chan jou nei seisa got nalai ham, nasei jouse kabol in tu ipi kivat nalai aham, iti chan kangah nalai ding ham, ven nang jeh in, nang kalungset jeh in, tun jong kachangai tah teni kitha lo ahi. Ima jouse nang kalungset jeh a thilsoh ngen ahi, tin ana sei in ahi. Vikrant in jong, henge adih e, tun najipa nei le gou sum le pai ho bou hi vat ahitai, ipi ti ibol a hiche jong hi iladoh ding ham, ibol plan ibol kit nalai ding ahi. Hinna dinga poimo pen chu sum le pai nei le gou ahi jeh in, nikhat nini khongai tadi hite. Ajeh chu tu chapang teni chungchang jong hung thipdom intin, najipa a kon sum ho jong ladoh phot hite. Hiche hi ichai chai le eini dinga adang ima aboi ding um taponte, nikhat nini ngah hamham hite, tin Vikrant in asei jojo in, Vijay jong ahung lut in ahi. Aman jong, ka insunga migucha le miphalou, tuni kamandoh tai, nangni hi nopna sah lhon lou ding ahi, kachate ni jong neithah peh u, nangni hi kamo vet lou ding ahi lhon e, tin Vijay in Vikrant lol chu amehpeh in ahile, Sikhan jong pahcha kitun jin a gamla ho khat chu ahin la in, Vijay chu aluchang akhetpeh tan ahile, Vijay chu khohelou in ana kiset lhu den tan ahi. Hitichun amanin jong room chu kot hoitah in akha tup lhon in, chair chung in akan lhon in, Vijay chu a eng eng in ahou lhon in ahi. Phat chomkhat joh in police hon kot chu ahung phuhong uvin, Vijay chu akihenna ho alham uvin, Sikha le Vikrant chu iti chan ajam got lhon nalai diu ham, drama iti chan abol got nalai u ham, sei uvin tin police ho chun ana dong uvin ahi. Police hung ho chu asohpau Ramdas in ahung pui ahi. Ajeh chu thudoh anei uvin, Ramdas in athusei khel mong mong louva, adoh ho jouse kibang chetna ana donbutna, Hatah a ana voh vang uva, aman adih adinpi a, athusei a khel lou phat na police hon jong ama hiponte, hibanga thu kidong a kivoh a athusei akhel lou hi ama hiponte ana tiuvin Vijay te insung thu umdan ho ana doh nauva, aman jong Sika umdan ho asei phat na chun police hon jong ahung uva ahile Vijay ana mat u chu ahin tohdoh kha u ahi. Hiche phat chun police hon jong Sika le Vikrant chu aman uvin thudoh anei uvin ahi. Nakidei nakingai u ahile, ipi dia chapang khohelou lai teni chu nathau ham tin ana dong uvin ahile, amanin jong asei lhon in ahi. Room sunga ka umchan lhon ahin mudoh lhon in, apa Vijay koma aseidoh ding u ahijeh chun kathau ahi ana tiuvin ahi. Ramdas an le an lah a jong chu imutna lou ana happeh jeh uva, chapang teni amange tia ahol, chapang teni ana puidoh u chu ana hetphah lou ahi. Ramdas chu an aneh chaichai ja imu ahitai. Sika le Vikrant chu adei banga aum thei jilou jeh a, asopau Ramdas chu Sika in ahin betda pan ahi. Insung kitoh tah jong hetphah louvin boina ana soh thei jin ahi. Chihthei khel a pha aumpoi. Thil phalou himhim hin iti in jong nopna le kipana alhunsah pon. Gentheina le kana bou asosah in ahi. Tuni i story ngai u hin ipi phatchomna eipeh am ti chu ihet diu ahin, hitobang thusim ho ingai jing, ijah jing theina diuvin lungset tah in subscribe, share ana bol u hitin. Aban kit le hiche sanga hoijo hitobang thusim ho ana ngai kit dingin ana kinem u hitin, tuni a dingin nabonchauvin mangpha.